Sakori kedo, bakori kedo atum aphan pipedet labangke ning oi-e. Ahem keplang atum aphan piponpedet late ning oi-e. Sitame osomar banghini pen ke-ong, mane ke bangkethom bangphli bangpho lapuson ta do. Halatum ta keduk thektik pulo tangte kopi pulo piponpedet ke. Keklem kedam atum leaders atum ke BJP amonit saide po, lake ilitum amonit kali, laphan ke cancel ponplot nang, lake ilitum amonit kali, laphan reject ponplot nang pu lason ta dolo. Ilitum mohila aphan mate self help group along abangphitin aphan ta Lakhpati Baideo mate ilitum aphan Assam Sorkar ahin pen 10,000 nangpiponji, nangpajirponji pu nangkachechak do. Labangso a-10,000 lake pining pen kalilo, arni dingpiklo nangkecha, lake thengpi arong nangkepa-e pen, lapuson pen pu nangpaklem ilitum aphan. Abatai batai aphong aphong lo form nangkapasubmit, documents nangkapasubmit, form nangka-fill up lapuson dopik anlo lasi, pini labangso aputhak chethan damsi nang donmarlitum. Lasi chethan damde aphrang kardom, kadokave neli lamarjan kelangver bangphu bangphi atum do-an aphan sitame. Nanglitum jongsi neli channel along kimi lang pulo tangte subscribe iktha, lapen labangso lamarjan kelang ning ingsam pulo tangte like pi iktha, lapen comment along nanglitum nangthandun ik vektha, nanglitum long-etlo ma. Penang an adim along ke kepipon dolo. Bang adim along mate ilitum Karbi Anglong along sitame West ahin nathu, West Karbi Anglong ahin nathu abangke kepipon thekdun longlo, atangka kelong an sita thekdun longlo social media along. Abang kereng le thekdun longle pu sitame. Sitame ilitum East anatthu abangke non amat ke longle pinlang, thekdun longle lang nahok ta, arju ta arjudun longle lang. Lasi labangso aputhak penang an amohila atum mate penang animarlitum abang aning ke-oi ason kachepaklang do. Chepaklang-i nangkok atheke isi abangke kipi keron pulo tangte pachetang nangji pu la nangtang ke nangtangdet tahai, kederlo ne mate kanglenlo ne mate ketong thekthelo ne labang chinedetlo. Sitame non puta longledet lang ajok aning chepe-oi, aning ke-oi kechepaklang do-olo. Lapen hini abangke la abatai batai aphong aphong form ka-fill up, PAN card xerox nang, Aadhaar card xerox nang, bank passbook xerox nangji pu lapuson. Tangka ave nani sokoro cho-enam chot sok ke cho-enam chot pini kethak pen cho-enam chot pen sitame photo chothai nang lapen haladak form anam ta pharo sisi pidun nangji pu lapuson aphong aphong lo. Lalo. La ta isi aning oi-ilo lapen kethom abangke, kethom abang aning ke-oi-i nai abangke halaso ahut abangke ajat ta pupi. Kadokave ta thengpi arong e nangji, lason lason klem nangji pu la paklem laplo, form hai ta pasubmit aretlo, batai batai ta sitame non amen a-list kepaklang ahut abangke isi a-self help group along kejum nailo bangkep do. Bangkep pen ake-ong atum ta do, bangkep pen akejum atum ta do. Sitame non amen a-list kepaklang ahut abangke mane ato a-group along abang mane atum along abangke banghini vet, bangpho vet, bangnerkep vet, bangkethom vet, lapuson pina la ta isi lo. Ko-an lone kachepadukdun, chepaduk raprap tangte le pi pusi la-an vetlo pu. Sitame pi pusi la-an vetlo pu. Pi pusi klangdun-et-edetlo pu. Jasemet pet ke nanglitum natsi koson lone ta nelitum nat abangke isi abangke politics pathepik an. Keklem kedam atum leaders atum ke BJP amonit saide po, lake ilitum amonit kali, laphan ke cancel ponplot nang, lake ilitum amonit kali, laphan reject ponplot nang pu lason ta dolo. Lapen isi abangke halaso ahut Himanta kaningje kopilo, asomar ke-ong, banghini pen ake-ong atum aphan ke piponpe pu late pu. Lapen sakori kedo bakori do atum aphan ta pipe, ahem keplang atum aphan ta pipe pu. To chok. Sakori kedo bakori kedo atum aphan pipedet labangke ning oi-e. Ahem keplang atum aphan piponpedet late ning oi-e. Sitame osomar banghini pen ake-ong mane ke bangkethom bangphli bangpho lapuson ta do. Halatum ta keduk thektik pulo tangte kopi pulo piponpedet ke. Hala akhai la Himanta Biswa Sarma pupon ke asomar ke-ong atum ke klem thekthe dam thekthelo, asomar aphan kachelana ansi dokangjangpo pu. Asomar do atum aphan sitame lapuson avarsai keme piponlo pute choklem pon thekpo. Choklem pon, pachoklem pon nang, pachodam pon nang pusi piponji ma kali si ako asomar ke-ong atum aphan piponpe. Asomar kave atum la banghini vet inutvet atum aphansi pipon chotji pu. Laso atangka ta lapu longlok pen chodet nangji lapu ta kali pu, kaprek kaprek aso kepavang mate business si klem-i nangji pusi halaso ahut kethan pon, longhong kepangreng, phak kepangreng, bi kepangreng, vo kepangreng, lapuson si klem nangji pu. Asomar do atum sita klem theklo. Asomar do-o atum ta lapusi kaiketa ajat asai choklem ponbomsi dambomlo. Sai klemkle pen pulote asomar ta rengrereji, kalima kalang donmarli atum di. Laso aputhak ko-an lone, penang an nimarli atum ke ning ke-oi, ning keduk chepaklang dopik hangjanglo. Lasi labangso aputhak ke ning kephodunde, ning kangsamse dopik, lasi pini alam arjan neli kaselam idamlo. Lasi nanglitum sitame komane self help group along keklemdun abangpi ason do pulo tangte comment along nangthandun iktha. Nanglitum amen klangdun ik ma lapen lo kelong atum ta do iklo ma, lasi ajat sitame nanglitum nangthandunpo pusi ning thelo. Pini alam arjan neli dak sere bek chekpo. Kadokave ta dome thakme. Kardom.